Nalinginnaasumik sullipput. Naak naligiissaarinarmut aaqqissuusseqqinnissamut suliaq unitsinneqarallartutut tusarliunneqaraluartoq soraarsitsinissaq unitsinneqanngilaq. Eqqarsaatiginartorujussuuvoq, allamik suliffimmut ujaasipallassuugut kina soraarsitaaniarpa, ila taannartaa aamma tassa malugigamikku, ippinnarpoq. Sulisunik 75-inik soraarsitsinissaat suli pilersaarutaasoq Kommuneqarfik Sermersuumit naqissuserneqarpoq. Sipaarniarneq avaqqussinnaanngilarput. Kommuneqarfik Sermersooq 54 million koruuninik naligiissaarinarmut akiliuteqareeraluartoq naligiissaarinarmut aaqqissuusseqqinnissamut suliaq ingerlaannarnissaa ernumatigineqarmat nalorninartorsiortoqarpoq. Naalakkersuisut nutaat 28. november kingorna ivertinneqarpata paasinarsissooq aatsaat susoqassanersoq. Taamaattumik nangiarnartorujussuarmik inissinneqarpugut. Sulisulli 75-it soraarsinneqassapput. Ulluinnarni suliassagut suliariinnarpagut kisianni tusarlerneqarnikuuvugut soraarsitsisoqassasoq. Massakkut tusarlerneqanngilagut soraarsitassat unitsinneqarnersut. November 20 missaani naggataajusummik paasineqassapput taakku inuit soraarsitaassallutik. Massakkorpiaq tassa 75-it, minnerpaamik 75 taakku atit qinaarpagut. Taava taakku pereerpata, taava tullinnguuppoq. Taakku iluanni kikkuussanersut taakku qinissallugit. Qujanaq. Qujanaq. Aalajangiiniarnerlu oqitsuinnaanngitsoq borgmesteri oqarpoq. Qinigaq kinaluunniit inuullunilu misigissuseqarpoq. Kisianni piffissanngortarpoq aamma aalajangiissalluni imaannaanngitsumik.